Sa totolo sara na toso ni gauna, ka sa vaka me ra yali sara yani vakatotolo na ivakarau ni noda bula dina na iTaukei. Au a sucu ka susugi ena koro ko Nabutautau, ka dau kena idivi na veivale vakaviti lelevu, ka qai savasava na loma ni koro. E a tauyavutaki ko Nabutautau ka tawa tiko nikua ena yabaki 1966. A ya niu se qai yabaki 6. Na vuna e tokitaki mai kina na koro baleta ni sega ni yaco ki na koro makawa na wai. Sa tekivu sara tale ga eke na veisau. Na imatai ni vale kava e tara ena yabaki 1976. Sa ra yali yani vakamalua na veivale vakaviti lelevu, ka sa kedra isosomi na veivale vakavavalagi. Na vale vakaviti e tiko kina eso na ka. Dua, e ganita na draki kece ga. Rua, e tiko kina na ivakarau ni noda bula dina na iTaukei. Tolu, o na sega ni volia e dua na ka ni o via tara e dua na nomu vale vakaviti. A kena ikava, e kauta mai na bula ni cakacaka vata, baleta ni da solevaka na kena tara e dua na vale vakaviti. Sa vakauqeti na yaloqu meu tara tale e dua na noqu vale vakaviti. Na vuna me rawa niu vakadewataka na kila vei ira na gone. Ni na yaco na gauna sa na yali na kila ni tara vale vakaviti, ka sa na yali vata kei na dua na iwase ni noda bula dina na iTaukei. Sa dina sara ni sa toso na gauna ena vuku ni noda tara vale, na veimataqali vale vakavavalagi vovou kei na kedra itaratara. Ia sa gadreva sara na vu ni yaloqu me na vakadewataki na kila ni tara vale vakaviti vei ira na itabagone ni gauna oqo.